ngam ngam ni awa pagwapo-gwapo man abot ka lagi hibin kadto ang Spider-Man na murag iring pagwapo-gwapo iabot ka tag hibin karon. Ha? Sakit kayo. Sakit. Sakit, di ko na kayo. Sakit. Sakit. Awan to na kong doktor. Naara lagi. Nagsayaw-sayaw na. Pagkauman o pa doktor. Mabot lagi nagpinakalit karog hibin. Kay nga no, makuya pa naman sad ni. Kining iringa, gahi kayog ulo. Maayo pa kayo mo sayaw. Maabot na itog hibin og pinakalit na meow jud. Meow mingon jud. Haman po tong Spider-Man to. Na, apel ta tog atog hibin. Uy, lubat ka na. Ha, sa maminyen? Kaya. Lubat ka na ha? Ha? Haman tong gatas. Okay. Ako lang to sila add to heaven, guys. Kaya? Mama, pandesal. Malunggay, pandesal. Kaming ganyan. Huwag ka mong gatin. Ha? Huwag ka mong gatin. Naa. Huwag mo yung mga pili. Huwag na. Mura na. Modisco pa dong awang iringaw. Hi. Ano? Pwede mo gano'n? Edit? Oh. Ano?